I guess I can play one more. The Will of Earth. Not long, a few days perhaps. They went to the mountains to the north and started building walls and fortresses. Then that is the entrance to the underworld. He has already reached the gate. If he opens that gate, your Ragnarok will happen. We must stop him. I guess everyone's Ragnarok will happen. Vulame. Esto. Okay. Nay. Prosis vulome, malista. Nay. Malista. Nay. Pani. Skipan. Ég vil. Etimos. Leje. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Prostagma? Já. Já. Et leje. Esto. Vulume. Nei. Hver er þar? Satt. Prosleite. Something. Prosetimos. Nei. Malista. Esbakken. Gerig. We're under attack. Ne. Kalos. Prostagma is bullying. Something. Etimos. Kalos. Prostagma. Pani. Etimos. Já, satt. Leije, vulume. Tilbúin. Samþykkt. Etimos. Skipan. Prosesse. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Leise. Skipan. Sa. Prosetimos. Huh?
Klinga, how did they get Odin scrolls? Prostagma? Etimo, Rosheshe. Tilbu. Something. Yo. We'll need rams to batter down these walls. Samþykkt. Ég vil satt. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Ég vil satt. Ég vil satt. Til skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já! Atrás! Skip, já. Satt. Ég vil. Satt. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ah!
Já, satt. Ég vil. Samþykkt, já. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Prostagma? Nei. Etimos. Pani. Nei. Hver þar? Fjósamaður. Skipan? Hver satt? Hver ég satt samþið? Skip til orustu slag. Hver þar? Atrás. Já. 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 Satt. Ég vil, já. Skipan, fjósamaður. Fjósamaður. Hver þar? Tilbúsam, ég vil, skipan, tilbúin. Skipan, satt. Já, tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Silbú. Skipan. Pan. Já.
Skipan. Fyrir þar, ég vil. Atra. Já, ég satt. Samþykkt. Skipan, samþykkt til orustu slag. Atrás. Já. Fyrir þar. Skip. Ég vil. Já. Já, tilbúin. Ég vil. Til skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Gergerensis has built walls to block every pass into these mountains. Já, samþykkt. Skipan, samþykkt. Já. Hver er þar? Tilbú, já, samþykkt. Atra, já. No! Já, já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já, satt. Samþykkt. Satt, samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skipan. Atrás. I'm gonna fuck you up! Yo. Yo. Suck. Odin, the old father, will guide our spears. Prepare to siege. Kill. Yo.
til orustuslag. Satt. Fyrir satt. Til orustuslag. You will not stop me. Yo. Protege, master. Atraus. Something. Yo. Yo.
hlaupi. Samþykk. Til vorus sátt. Hver er það? Tilbúð. Að ráð. Tilbúin. Sask. Hver er það? Tilbúð. Já! Hver er það? Skip. Hver er það? Já. Ég vil. Samþykk. Satt. Ég vil. Tilbúð. Já, afrá. Til skip. Satt. Samþykk. Skipan. Satt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Hver er það? Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Skip satt til orðu slag. Já. Já. Ég vil. Hver er það? Satt. Tilbú. Atrás. Skip. Hver er það? Ég vil. Samjá. Ég vil til orustu slag. Búlúme. Panni. I guess I can mess around a little bit now. Etimos.
Malista. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþ. Já. Samþsatt. Ég vil. No! Not yet! Fyrir það. Já, tilbúin. Samþykk. Ég vil. Já, samþykk. Ég vil. Samþykk. Fyrir það. Já, tilbúin. Samþykk. Já, ég vil. Skipan. Já. Já, ég vil. Atrás. Til Búkalós. Til Búrfistar. Atrás. Til Bú. Já. Otto! They're actually coming out. You call this challenge? I call this a joke. Jokey, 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 jokey. Do not let the appearance fool you. The well will take us to Niflheim. You go first, Chiron. If you fall screaming to your death, we'll just stay here. Ugh. When you decide which of you will go first, I'll be waiting at the bottom. They're still spying on me! Damn you, dwarfs! Midgets!